100 гаран шухаг ажалнууд ба 108 хабаадагшад. «Бэлигэй туяа» гэһэн уласай эрдэмэй ба дүршэл дадалай бага хурал түрэл хэлэеэ наринаар сахижа ябаһан һурагшадые болон багшанарые дахинаа нэгэдүүлбэ. Найман секцидэ ажал үргэнөөр ябуулагдажа, хабаадагша бүхэн шэнжэлэлгынгээ түсэлнүүдые дурадхан хамгаалһан байна. Тиигэжэ 10-дахи классай һурагша Михаил Наханцаков «Гэсэр» гэһэн үльгэр соо Агуу ехэ баатарай арада байһан эхэнэрэй үүргэ шэнжэлэн, шэнээр хаража үзэхэ гэжэ шиидээ. Тэрэ баатарай хараха, тэрэ эдеэ юумэ шанаха, һайн тоо хүргэхэ хэн бэ гэхэдэ, энэ эмэгтэйшүүд. Абай Гэсэр үльгэр хэлэхэдэ, энэ тээбиин болоно, Манзан Гүрмэ төөдэй. Тэрэ дайлалдаанда, тулалдаанда Манзан Гүрмэ төөдэнь ходол өөрынгөө аша хүбүүе харадаг, ехэ тоо хүргэдэг. Тиигээд баһа Абай Гэсэрэй гурбан нүхэр, һамгад. Зохёохы, энэ шэнжэлгын хоёрые бага ангиин хоорондо хубаагаабди. Харин 5-дахи, 11-дэхи класс хүрэтэр бүхы секцинүүдтэ бултадаа бүхы үхибүүд хуу хабаадажа байна. Илангаяа ямар һалбари тон, юун гэхэб даа, олон хабаадагшад байгааб гэхэдэ, энэ нютагай уг гарбал, домог, хүн зоной суута, хүн зонтой, уг гарбал соогоо зонуудтай хүнүүд энэ секцидэ аргагүй олоор хабаадажа байна. Тиимэһээ бидэ юугээр, программын ёһоор манай ажал апрелиин 15 болотор Буряад Уласаймнай олон аймагуудһаа хабаадана, зуугаад 107 ажал оронхой байна гэжэ тэмдэглэхэ шухала. Энэ үдэр хадаа бага хуралай талмай хөөрэлдөөнэй амиды орон зай болоһон байна. Эндэ хабаадагшад гансал ажалаа дурадхаа бэшэ, харин тэдэнэр багшанарыньшье дүй дүршэлөөрөө хубаалдажа, түрэл нютагайнгаа уран зохёол, түүхэ болон онсо өөрын соёл шэнээр нээһэн байна. Эрхим буряад хэлээрээ шэнжэлхы ажал ябуулдаг, зохёохы бэлигтэй һурагшадые элирүүлхэ гэһэн гол зорилготой мүрысөөн болоно. Тиихэдээ энэмнай совет үеһөө хойшо тэрэ буряад хэлэндээ дуратай, эльгэ нимгэтэй, саашадаа буряад хэлэнэй, уран зохёолой шэнжэлэгшэдэй эрхим эрдэмтэд гэел даа, магад боложо гараха тиимэ хүбүүд басагадые шэлэхэ гэһэн удхатай мүрысөөн байна лэ даа. Эгээл иимэ уулзалгануудта уласаймнай ялас гэмэ зохёохы бэлиг шадабаритай һурагшад хаа хаанаһаа сугларжа, бэлдэжэ ерэһэн шэнжэлхы ажалнуудаа олоной урда дурадхажа, эрхимээл эрхимүүд болон элиржэ гарахаяа оролдодог. Намсалма Барбонова, Буряад ТВ.